Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñr hotár sualor juab óilde, híjorot zibá niki añárattú Rohingya koum Bangladecót zaiyóre híjorot goijjé, ibá híjorot ki Islami híjorot óiye náki no? Hotá hín fusá goittó sóddiri. Hotá híyan Islami híjorot ziyán asé, híyan híjorot híyan no. Híjorot goréde manúic ínottún sairgán niyot sóiyi táa foribó. Híjorot goríbar somot sairgán niyot sóiyi táa foribó. Ek lombor mazé de asé kafer ókkolor ric. Ze kafer ókkolor bóli añárattún de asé duniyar mazé de asé dorbedor ówa forer, sáhar ówa forer, kotol ówa forer, fuain hára forer, maa baf hára forer. Ze kafer ókkole añárare de asé hásorot gorer, aling gorer, marer, lut gorer, e kafer ókkolor ric yían dilor bútore táa foribó. Zodi ric yían rakíyore zodi se híjorot goró de óile, kafer hítattú bodola loibálla zodi tuñí híjorot goró de óile, tuáñr híjorot yían sóiyi óibo de, ar noóile tuáñr híjorot yían tuáñlla laánot dóribo. Dui lombor, híjorotor mazé de asé jihádor toiyari táa foribó. Ze zaga aññí de asé, zaga yíanottú aññí loriyaré zairgói, zaga yíanor mazé ar moto aiccúm hámaka. Zeéngorí fari héngorí. Hattá ki ze zagattú añáre lorai diyé, zaga hítar híyanor mazé zodi se añáttu hítare zodi kotol gora foré de óile, aññí ar moto zaga yíanor mazé aibar ekkán niyot táa foribó. Híjorot mani Bangladecót zaiyóre zindigi bór, ó ze 94 refuji dóilla, 92 refuji ziín gilí goi, e refuji dóilla gorí de asé, kuare de asé Bangladecór nationality loibálla, Bangladecót de asé fuain biyaibálla, Bangladecót zaiyóre zominor girós kuwalaibálla, Bangla kuwalaibálla bóli aré ziín híjorot goijjé, e héndilla híjorot ín de asé laánoitta híjorot. Híba molonor híjorot. Héndilla híjorot ínor mazé imanor sáte mori no fare manúic. Zodi hítara more de óile kafer ói moribó. Jihádor toiyari táa foribó. Tin lomboror mazé Islam dormo ziyán asé, Islam dormo híyan híjorot gorók goi no gorók goi. Nizor bútore Islam dormo ziyán asé, híyan sóiyi táa foribó. Fañs wokto nomás fora, Kuran Córif telawot gora, zikir gora, ekzone arekzonore dawot diya, jihádor dawot diya, ham yían jari táa foribó. Zodi jihád gorí no fare de óile, jihádi walare modot gora, jihádi walare sáñt diya, yían nizor bútore táa foribó. Jihád goittí hattú gora fore, maiyafuain morotfuain bekkúnolla foroz. Bana morotfuaindólla foroz de no, jihád goittí yían maiyafuaindólla foroz. Rosulor zomanar mazé maiyafuain jihádor mazé gil né gil. Maiyafuain cóhid óiye de asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tarare hátiyar dóitto no dileyó, kiris dóitto no dileyó, homse hom de asé, tuáñra de asé, bát faní, oicá moicá, ziín niki de asé, morotfuaindór hédmot gora fore, tuáñra hédmot goijjó. Héen hoi maiyafuain de asé híjorotolla dil, giyé tur jihádolla dil. Añárar ziín Rohingya koum jihád, híjorot buli hoi nam diyóre Bangladecót giyé goi, iín híjorot no. Iínottún de asé gair koumor hók há, gair koumor de asé giya racon há. Iín zodi há de óile hítarar iman zargói de yían tará hoi no farer. Hítara Isai boni zargói, kafer boni zargói. Hoçé nomás, hoçé dua, hoçé maa bafor adob gora, maa bafor kodor gora, biçi fuaindór ador muhábbot, taráttu hín kissú nái. Zena gora tarálla am ói giyé goi, nicá besa am ói giyé goi, nicá hána am ói giyé goi, zuwa kéla am ói giyé goi, iínoré híjorot nohó. Iín moloni híjorot. Za héndilla híjorot iínor mazé Allar laánot aiyé. Zendilla Rohingya koumor uore laánot aiccé. Bangladecór hókumote faileyó híinoré marer, Moge faileyó híinoré marer, nizor koume faileyó híinoré marer. Fura duniyaittú ze dunottú mara forer, hé dunottú de asé refuji kemor mazé marer. Te héndilla kiyólla óiye goré, híbar laánoitta híjorot de tolla. Hé hotálla bóli Rohingya koumor híjorot zibá asé, ibá sóiyi híjorot no, ibá moloni híjorot, ibá laánoitta híjorot. Iínor uore Allar azab adde gozob tái zagói. Acá gorí buzí faijjí, ibá añárar ibá híjorot no óibo, ibáre de asé gozob buli hoó. Assalamu alaikum.